Nos tin un diskushon mas transparente ku nan. Hopi kos a bin na òrdu, nos a papia over di hopi diferente temanan i mi ta kere ku e ta un bon introdukshon pa e siguiente añanan ku ta bai bin. Nos tin eigenlijk e mesun retonan ku ta aplikabel pa tur sekshonnan di kuido médiko. Kuido médiko. E problema ta, Aruba no ta un isla barata mas, Aruba ta karo. 13 spesialistanan di afó, nos tin hopi kompetensia di otro lugánan ku ta paga mihó i ku kisas einan e gastunan pa biba no ta asina haltu. Pero tambe e proyektonan ku nos tin semper ta hopi ménos faktibel pasobra nos no tin e mesun kantidat di poblashon, pasobra si bo ke trese aparatonan hopi karo, bo mester tin un sierto di volúmen di pashènt pa hasi e tratamentu. Dus nos ta semper konsiente ku e teknologia nobo tambe mester ta efisiente pa zòrg ku bo por tin sufisiente pashènt pa kubri e gastunan i no hasi mas gastu. Turismo médiko semper ta dependé di e kalidat di servisio ku bo ta brinda tambe. Un di e promé pilarnan ku nos a bai buska tabata e JCI accreditation ku nos a optené na 2023 na yüni i ku ta válido te yüni 2026 i nos ta bezig kaba ta zorg ku nos ta tene nos kalidat i nos seguridat pa pashènt i pa nos trahadónan riba un nivel asina haltu ku e ta bai yuda pa atraé turismo médiko. Nos ta wak kaba un tiki den e region di radioterapia, nos ta wak sigur di riba e tereno di pashènt di wowo kompliká ku ta wòrdu mandá pa nos. Dus sigur tin e lugá pa esei, pero nos mester pone toch primariamente nos hendenan di Aruba adelantá, zorg ku wachtlijstnan eigenlijk ta na un nivel akseptabel, promé ku bo ta bai pone bo mes solamente riba médiko, turismo médiko. Turismo médiko ta bon pa komplementá, pero no por remplasá e servisio ku nos tin ku duna na nos propio poblashon.